Ist die Meisterrüste stellen, alter Gagstadt, Gagstjönende, der Skoran mit der Skoda, in der Skoda, lag ich die Meisterrüste stellen, Tempo Segus. Wannsrömmasse in Kuhsteinste, Kormaskot, Bronze Medal. Annali Pranze, Kalemi Albrante Kuhlisten. Teine koht, Hõve Medal, Laura-Lisette Sandere, Pärnu Kalemi Spordi Kuhlisten. Eesti meister aastal 2020 Andrima M16 temposõidusel. Elisabeth Ebras, Kalemi jalgrata koolistel. Skoda laagri Eesti meistrivõistlustele temposõidus seenior kuulse vanuse rühmas. Kolmas koht bronze medal. Nikolai Fjodorov Omniva spordijuhistel. Teine koht hõve medal. Aapo Rammo Tartu jalgrata spordiklubistel vedo. Eesti meister aastal 2020 seenior kuulse vanuse rühmas. Kuldmedal Vladimir Pennart Järva-Jaani rattaja suusaklubist. Thank you.
sitten. Kolmas koos, pronkse medal. Romet Parmur, spordiklubist CNC. Teine koht, hõve medal. Lauri Tamm, Kalevi jalgrate koolist. Teine koht, hõbe medal. Sirke Reier, Viljandi laste klubist. Eesti meilse laata 2020 naisjoonile temposõiduse. Kuld medal. Aidi ja Kerte Tuisk, spordiklubist CNC. Teine koht, hõbe medal, Anett Põlusaare. Eesti meister aastal 2020 naisseeneride ütse panuse rõõmase kuld medal. Kristi Kuldkepp! Tartu Ülikooli Akadeemilise Spordiklubisse.
siis kosiluvas meistrivõistlustel. Nais seenerite kaks vanuse rühmad. Seener 2, seener 3 vanuse rühmad ühised sõidud. Bronze medal. Pia Tulp elasõitena. Teine koolde, hõbeja medal. Maris Jaht elasõitena. Eesti meister aastal 2020, seener 2, seener 3 naiste seltskonnas, kuldne medal, Eike Sild.